Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya News Arkan TV mazé aziya kissú noiya hóbor loiyóre onorar muúntu aiccí. Añára morot fuaindór kiyólla córom ekká homi giyói, ar morot fuaindór maa bafottú kiyólla córom ekká homi giyói. Hás gorí aññí yó morot fua hísafe, aññí onoráre aziya morot fuaindór babote kessú hotá hoiyúm. Añára morot fuain no maiyafuain. Añára morot fuain no namorot. Añára thiañ hamai nozaní, sikuwari gorí nozaní, ar honnúa thiañ fa yián nosiní. Añára uggúa ekkán ham siní, uggúa bou. Uggúa bou siní, ar fua, morot fuar maa bafe thiañ siní. Morot fua uggúa biyaiyí ekta kessú. Aziya Bangladecór zobinot eéngoríyoré zala fura hái, eéngoríyoré dón sompotti háraiyóre Bangladecór kemot giyé goi. Éçe yó añárar hodún hodún maa boinainde thiañ di nofaríyoré beça uwá loi nofarér, zamai loi nofarér. 1 lak thiañ, 2 lak thiañ, Bangladecór kemot Bangla thiañ. Tóile edún edún thiañ diyóre keéngorí beça uwá loibó? Honó Rohingyar fuainde. Aziya Rohingyar maiyafua uggúa bóle endilla gorér. Yián honó kiyá rifut yián nohoibá. Ar nogoríba yó. Nam nodóriba. Ítarar mone hoóde endilla goríbo. Kiyólla hoilé yiánor ekkán sualor juab noaibó né? Kiyólla hoilé añára tuáñra thiañ saidde tolla. Aziya gorib maincór eén cúndor cúndor maiyafuain fori roiyé. Tuáñgor maincór lak 2 lak thiañ zodi di faredde zodi óile, ful samana zodi di faredde zodi óile, motor saikel olla thiañ di zodi di faredde zodi óile, ítare zerfua théng ekkán nái, suk uggúa hana, át ekkán báñga. Íbare funduwai dibolla óile loi zaibó. Ó begairot morot fuain, añára Rohingyar fuaindóre hoidde. Begairot morot fuaindóre aziya yiánor sombonde kessú hotá hoidde, onora fottí zone fúniba. Zoutuk, zoutuk luwa diya, zoutuk loile zendilla guná, ar zoutuk dile endilla guná. Toi añára tuáñra zoutuk yián félai kene farir? Ar biya cádi ekkán goitté añárar Uzur Pak sallallahu alaihi wasallame zendilla niki torika hoiyé, indi e torika loi ki añára biya cádi gorí no farir? Morot fua uggúa maiyafuar hañsé kiyólla besa kine ór? Maiyafua íbaye zodi, aññí yar age yó tullílam, maiyafua íbaye zodi eén hoó, "E añár tháñe hoó tui dui dibi de, aññí tor longí hoó dui no diyum." Zodi eén hoilé, tuáñttú gorá no foribó? Begairot morot fuaindór begairot ham. Hotá buzí faijjó né? Aziya añáttuno fuziyain asé, añáttuno zerfuain asé, añáttuno morot fuain asé. Toi iín ki? Mamla ki? Añáttu tinnúa morot fua, tinnúa zerfua. Tóile aññí thiañ zodi loilé, añár zerfuaindóre diya no foribó? Toi yiánoré añára tuáñra sinta goríyum. Hale óri, hale bou. Tuáñr zerfuaye zendilla niki, tuáñr zerfuare ze niki ar zonor fuaye besa kina goríyoré, thiañ diyoré ze ar zamai diya forer, toi yián Allar torfóttu óde tuáñr hañsé aái zagói. Étolla hoóidde bazi ókkol, añára onora morot fuaindór maa baf ziín así, iín namorot. Tuáñrare hone hoiyé beçiyain loi gúm zaibálla? Tuáñrare hone hoiyé morot fuain biyaibálla? Tuáñra thiañ zurai no faillé, fuaindór biya gorai no faillé? Hé? Mastor banaiyílo añáttun. Añár fuare edún thiañ diya foribó. Tuáñr fuattú cúnar sonai de tolla ri. Añár fuare moloi banaiyé, edin duk gorí, edún thiañ hóros gorí, añáttu moloire edún thiañ diya foribó. Tuáñr bafor dinna thiañ niki, zerfuar borot asé de? Ín sur gorí aní denne, dhahañti gorí aní denne, zoutukor thiañ íba talac goijjó ni? Talac de honó no goró. Yián talac gorí saá no foribó né? Talac gorí sai, maiyafua íba ki bára zaiyóre aní diyé, náki maiyafuar maa bafe sur gorí dhahañti goríyoré aní diyé? Yián saá foribó de no ni? Ar onora ín no saiyóre, ful fani siyar, edún thiañ, tuáñttú hamaiyóre dila goi niki? Thiañ ín? Hé? Hás gorí aññí yián añár Rohingya koumolla didde. Aziya Bangladecór kemottún Zamai nái, beça nái, zerfuain hodin dhoóñr dhoóñr asé, iínoré biyá di no fari, no fari ore. Thiañlla bóli biyá di no fari, no fari. Social media mazé tarár foto ókkol, video ókkol duñra forer. Yián onoráttu córom no lage? Onoráttu córom lage né? Onoráttu óite, añáttu óite, onoráttu óite, yián amar córom lagon beci zoruri. Toi añáráttu córom no lage de tolla, video kúliyore ódode Rohingyar group or mazé añára duñrai. Ar hodúne fet furani tái no fari, kessú modot goríyore, thiañ diyore, inde zerfuain biyá der. Ó begairot ókkol, tuáñrattu zodi aziya córom tákito, aziya ze ítara zerfuare video goríyore, social media sáriyoré, thiañ ó zibá niki hórati thiañ zar, hórati thiañ íba loódde tuáñttún ek fúça de córomor hañsa nái de no na? Hé? Zoutukor thiañ loódde, zoutukor thiañ, zoutukor thiañ loilé zendilla, endilla goríyoré, iín hondilla gorí zoutukor thiañ loódde, yiánor ekkána báfiyo. Kiyé hórat magi der, kiyé maiggái gorí der, kiyé sílainai gorí der, kiyé ar zonor hañsé gaa bañdá di der. Hotá buzí faijjó né bazi ókkol? Onoráre yián aññí ekkán baiththá mikká gorí mottú zurot ekkán mesej didde, onorá fottí zone fúniba. Kiyá yián añárattún fúnon, añára morotfuaindóttu fúniyoré báfi soón beci zoruliya hotá. Te añára yián fúniyoré amól nogorír, ar fúniyoré honókkán hotá nohoóir. Añára yián mozin nosolir. Allar Rosúle zendilla hoiyé, endilla goríyoré añára onorá biyá cádi gorí. Ei biyá cádir mazé kamiyabi asé. Ar noóile soó, beçir age beça mate, beçar age beçi mate. Beça honódin mati nofaré. Ehónor maiyafuaindór, ehónor morotfuaindór. Toi kiyólla? Kiyólla? Iín thiañ diyóre besa zodde morotfuain, etólla bóli aziya tuáñra beçiaindór uottú mati nofaródde. Mogor tuáñrattún endilla goríyoré, tuáñra zodi Allar Rosúle zendilla hoiyé, endilla gorí zodi biyá cádi goittá, tuáñrare endilla gorí hoói nofaitto, ar maiyafuaye yó zamaire somman goitto, beçare somman goitto. Toi añára tuáñra zodi thiañ diyóre zodi íbar gulam óiyi de zodi óile, hámaká to añára onoráttu hotá fúna noforibó né? Fúna foribó. Beçar age beçi mate diya ehónor zobanar mazé aigiyé goi. To añára zodi yián zodi nogoríyoré, añára besa nozaiyóre zodi añára zodi beçire zodi añárar hotár bútore rakíte mone hoilé, hámaká añárattú thiañ foicá nolowa foribó. Iye edin duk gorí thiañ diyóre hámaká tuáñr uottú hotá hoó foribó, hoó foribó noni? Eé? Edún duk gorí thiañ di, maiggái gorí, sílainai gorí, engorí thiañ diyóre. To añáttu tuáñr uottú hotá hoó noforibó na? Tuñí añár uottú hotá hoói faribá na? Aññí tuáñre kini loiyí de. Aññí tuáñre kini loiyí de tálla, añáttun tuáñr uottú hotá hoó foribó. Toi acá gorí de mor báiyain, añára onorá yián honódin nogoijjóm. Házar zon asé matát át di hañder de. Házar zon asé matát át diyóre hañder de, endilla proman asé, endilla rekod asé. Añár beçiwa, yé añáre endilla zalar. Aññí honómikká gilé añáttu hísab lor. Aññí honómikká zodi boilé, aññí hotiya hóros goijjí, yián hísab lor. Hámaká loibó iín íbar thiañ. 2 lak thiañ loiyó de iín íbar thiañ noné. Zodi beçi mango bointo mone hoilé, thiañ diyóre besa zaiyo bazi ókkol. Ar zodi beçi mango zodi nobointo mone hoilé, Allar Rosúle zendilla hoiyé, endilla gorí onorá biyá cádi goríba. Tóile eddúr óile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziyar hóbor óilde eddúr. Onorá añárar cenelore aró noya noya hóbor ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe goró, like goró, share goró.